Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ wa matukũ 19 mwei wa 7 mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleela vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee, twamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kithure Kindiki kũkany'a ũlei ayasya ndwĩsa kwosa ũtongoi kwa kũvuĩa nduuthĩ. Musalia Mudavadi kũkũlya Akenya kũkwatĩlĩĩla mĩao na kũtũmĩa nesa kũndũ kũla kwĩtĩkĩlĩtw'e kũmina mathĩna moo. IEBC ĩkothana kũtwaĩĩsya ũsakũani mũnini wa ma MCA, ayumbe na seneta isionĩ ila kũte atongoi. Na kambuni wa Kenya Power kũkũnĩka kumana na wanangĩko wa mĩio yoo ya ũthũkũmi Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya mwendwa ũneenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na tĩyambĩlĩlya, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesya kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũlũnga silikalĩ, aiweta kana ĩvinda ya kũkũna kula ta yĩ vakuvĩ na atongoi makakwatĩkana, aikany'a ũlei kwa kũvuĩa, kana aikany'a ũlei kũvuĩa nduuthĩ nĩ kana wose ũtongoi ndwĩsa kũtethya. Kindiki aneena ndeto ii yĩla eĩ kũũya Kajiado nthĩnĩ wa ĩseso ya kũthangaasya amwaitũ kĩũkwati kana Women Empowerment Program. Ĩngĩ aikany'a ũlei kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũtũla silikalĩ mũtĩ, lakini kwa nzĩa ya mũuo. Ũũ ti ũneeni wakwa, ĩndĩ nĩ ũneeni wa mũnini wa President Kithure Kindiki, ũla yu ũkũweta kana mũthenya wa ũkũna siasa nĩwũkĩte, na ũla ũkasinda akasinda na aitongoesya, ĩndĩ ti kũete ithokoo nĩ kenda andũ kwenda kwĩyosea ũtongoi kwa nzĩa ĩte mbaĩlu. Wale ambao wanatukosoa wako na uhuru wa kutukosoa. Everybody has a right even to differ with government, lakini mwenye anatoa maoni tofauti atoe kwa njia ya amani. Mwenye akubaliani na sisi apige siasa yake. Siku ya kampeni itafika, tutapiga kampeni. Wenye kushinda watashinda, wenye hawatashinda watangojea siku ingine. Lakini mambo ya kuleta vurugu ndio kuwe na shortcut ya kuchukua uongozi wa nchi kupitia vita na fujo, hatutakubali kuingia hapo. Kindiki nĩwaendee ũtũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei, aiweta ta methĩĩtwe mayĩete ithokoo vaa Kenya na kwenda kũaany'a Kenya kwa mĩsingi ya kĩmbaĩ, namo kwathũka nĩmesĩ mena kũndũ matonya kũthi kwĩvitha. Iko timu ingine huko nje ati wanataka kuvuruga maneno ya Kenya hapa. Kazi yao kutoka asubuhi ni kuhubiri ukabila na kugonganisha kabila hii na kabila hii ingine. Tukifanya hivyo, tutaharibu nchi yetu jameni. Na wale wanafanya hivyo, watoto wao wengine hawako hapa, wako ng'ambo. Wengine wamenunua manyumba ng'ambo, huko wanaishi huko. Wanakuja kuwadanganya hapa. Nchi ikichomeka, watawacha wananchi hapa, waende wakaishi huko ng'ambo, na watoto wao hawataumia kwa sababu hawako hapa. Our country must remain safe, united. Our country must remain a country where investors have confidence in the safety and security of their investment. Na mzazi akifanya biashara yake, akichunga mifugo wake, ajue ya kwamba yeye na familia yake wako salama. Hatungetaka nchi yetu ivurugike kwa wale ambao wanataka kuchochea mambo ya vurugu na kupoteza maisha. Si wale unasikia ni matusi na chuki. Wakija hapa, sasa kwanza yule mkabila angekuja hapa aongee Kikuyu kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi sio ati sijui Kikuyu, mimi ni Mkikuyu. Ama sina sura inakaa ya Mkikuyu? Eh? Mimi ni Mkikuyu halisi. Lakini natambua hata nikiwa Mkikuyu, Mungu alituumba tukiwa kabila nyingi, atakuweka pamoja Kenya, tuishi pamoja kama ndugu na dada. Wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme, "Hi, cousin." Sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Halafu wakija kwa Wamasai waseme, "Oh, unajua mimi, hata ukiangalia mapua yangu, mimi ni shemeji yenyu." Na wewe, bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa, hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga huyo mtu akienda, lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea? Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Nĩwenda ũlei ũwete ĩla maĩ silikalĩnĩ kĩla meekie kũla kwĩ mwene nthĩ mbee wa kwambĩĩa ũvĩnga silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na wao waseme siku ile walikuwa na viti ni nini walifanya, kwa sababu sio ati ni malaika ati wameanguka kutoka mbinguni. Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa manaibu wa rais. Sasa kila mtu ajitetee kisiasa na kisera, sio kuchochea wananchi na mambo ya vita na njia za mkato ambazo zinaweza kutumbukiza taifa katika mahali pabaya. Usiambiwe ati iko maandamano. Hakuna maandamano. Huyo ni ule mkora tulimtoa kama deputy president, anapanga watu waharibu mali ya watu. Mtu mwenye anataka kukuharibia biashara, akuchomee duka, amalize ile kitu ushuru unapata. Hata kama unauza ile dawa ya Wamasai, hiyo ni haki yako, mtu asikuje kukusumbua na kukuharibia biashara yako. Sasa alikuja akafanya, lakini nyinyi hapa Kajiado Central mumesema hiyo upuzi isifike hapa. Kama mama, wakati tunaona watoto wetu wanaenda kwa streets, wanatumia kuharibu mali ambayo nyinyi wazazi wetu mumetafuta kwa shida. Watu wengine wameenda wakachukua loan, mtu ameweka duka yake pale, alafu mtu anatafuta vijana wanaenda wanapora mali. Hiyo ni haki kweli? Aneena ndeto ii kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũsangĩthĩsya amwaitũ kĩla makĩtaa kwa Kĩsũngũ Women Empowerment Program kũya kaundinĩ ya Kajiado. Joseph Kĩtheka, ngilivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũnene wa maminista, ũla nĩ minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩwakũlya Akenya makwatĩlĩĩle mĩao na maitũmĩa isese ila syaĩlĩte kũneenanĩasya maũndũ ala mena mathĩna namo vandũ va kwĩlikya nthĩnĩ wa meko mataĩlĩte. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe wa kũkĩlya ũkwati kũũ yĩ Kajiado ya ĩũlũ, Mudavadi nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũũmwe wa nthĩ kwaĩlya ũkwati, ayongeleela kana vai mwanya o na ũmwe silikalĩnĩ wa kũtwaĩĩsya ũteti mũthũku na wa kĩmbaĩ. Ben Musau ena maũvoo. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwathuthya Akenya kũnenga mĩao ndaĩa na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩyĩelesya vate kũtũmĩa nzĩa sya kũaany'a nthĩ, aithingĩlĩĩla silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũete ũũmwe na kũkitana na siasa syĩna ũkavila. Fujo ilikotokea hapo awali baada ya kura za 2007, kulikuwa na vurugu na fujo katika taifa letu, na watu wakaumia, mali ikaharibika, na watu wengi wakakufa. Kwa muda wa siku 42, Mheshimiwa William Ruto, Musalia Mudavadi na wenzetu wengine tulikaa kule Serena siku 42 tukizungumza tukiwa na marehemu Kofi Annan, marehemu Mkapa wa Tanzania, mke wa Nelson Mandela, Graca Machel, tukihubiri amani ndio damu isimwagike tena katika taifa letu, wakati watu 1400 walikuwa wamefariki kwa sababu ya siasa duni. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi na warai Wakenya wote pahali popote walipo, kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa Kajiado, lakini najua Wakenya katika sehemu zingine wanasikiza. Tafadhali, kama Wakenya, tusilete vurugu na kuharibu amani. To reconstruct a country, kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Musalia nĩwakũlya Akenya maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya ũkavila, aimenda kwĩkalany'a vamwe, kũu ayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ na atongoi kũthima ndeto syoo ila meũneena na wanda. Sisi kama Wakenya, tuepukane na ukabila. Na yule ameenda kuzungumza ukabila kule ng'ambo. Sasa, kule ng'ambo, nchi ya mtu, ya watu wengine. Na huko Wakenya wameoana. Wakenya wanaishi pamoja. Kule Amerikani na kwengine, kile tunaita the diaspora, they are so integrated, wanakaa, kila mtu wanakaa kama sisi tunataka tukae hapa Wakenya bila ukabila. Sasa wewe unapeleka ukabila, you are exporting your bad manners from here mpaka huko. Shame on you. We have no room for tribalism. We have no room for that kind of cheap politics. And our president, kwa sababu tunasema two term, tunasema hivyo kwa sababu hatapata term ya pili ama awamu ya pili kwa fujo ama kwa kuiba. O ĩngĩ, Musalia nĩwathingĩlĩla agenda ya silikalĩ ya bottom up ya kũĩkĩĩthya Akenya onthe nĩmeana na vata wa kĩla ũmwe kũtethya wĩa wake kĩeleelonĩ kya kwaka nthĩ. Challenge kwa viongozi wenzangu, kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu ile Gen Z. Tunaelewana? Kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule Gen Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa, alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC nĩyaweta kana nĩĩvanĩĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani wa ward 16 ila ite na ma MCA, thanthatũ sya ayumbe na kĩmwe kya ũseneta oyu mĩtũkĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Erastus Ethekon nĩwaweta kana nĩmeũvikĩĩa kũnenga ĩvuso yĩ mwanya ĩseso yĩĩ, vala aingĩ maweta kana nĩmekwambĩĩa ĩseso ya kũmaandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula kwambĩĩsya mwainĩ wa nyanya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mavingwa ĩkomano ya kyumwa kĩmwe ya nzama ĩĩ, Ethekon yu nĩwaweta kana nĩmeyumĩtye kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo kwa wĩthĩanu na umĩlu. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, Erastus Ethekon, nĩwaweta kana ve na maũndũ thanthatũ manengete ũito wĩvo ũsakũani isionĩ 23 na ila ite na ayumbe, ma MCAs na seneta. Nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ isionĩ isu kana ũsakũani ũũ nũũvikĩĩa kũtwaĩwa mĩtũkĩ na ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya umĩlu na ũtheu. Currently, there are 23 by-elections in various electoral areas that we expect to undertake. We have one Senate position, I think in Baringo. We have six vacant seats for National Assembly members of parliament. And we have 16 for members of county assemblies, MCAs. So in total, we are looking at 23 by-elections in the next coming days, weeks and months. While the commission sympathizes with those citizens who have lacked representation over the last few years, we would like to assure those citizens and the country at large that now that IEBC is fully constituted and is operational, we shall move with speed to redress that issue. Kavindanĩ kau nĩwaumbũla kana nĩmakwatĩte ũkũlyo kuma kwĩ ene nthĩ wa kwendwa amwe ma ayumbe kũvetangwa kuma ivĩlanĩ, ĩseso yĩla ũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũyĩthũima na kumya ũtw'o woo kwĩanana na ũito wa itumi ila ikwĩthĩwa inenganĩtwe. We have around four, but we have also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly four. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana yu nĩmakwambĩĩa kwĩyũmbanĩsya ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula, na ĩla ĩkambĩĩw'a mweinĩ wa nyanya. Over the past 2 years, ladies and gentlemen, IEBC has taken note of the sustained demand, particularly from Kenya's youth and the political class, on the resumption of voter registration and updating of the register of voters. These calls are driven largely by a new generation of voters eager to participate in the democratic processes of this country in accordance with the constitution. Therefore, this reflection of this powerful civic momentum will deliberately be realized once we embark on this critical process of voter registration and updating of our voter register. O na wĩ o vo, Ethekon nĩwaweta kana yu nzama ĩĩ nĩkũvikĩĩa kũthũkũma yĩ mwamba kũĩkĩĩthya kana ũsakũani wa mwaka wa 2027 ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya umĩlu na ũtheu. Ningependa kuhakikishia Wakenya ya kwamba hii commission tumejadiliana sisi katika mkutano wetu wa kwanza, tumekubaliana tutakuwa pamoja tukitekeleza jukumu letu kulingana na katiba na sheria za nchi. Kwa hivyo, hatutarajii kuwe na migawanyiko. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsonga na mbee, kwanangwa kwa mĩio ya mwaki wa sitima, syĩvo transformer, nĩkw'o kĩtumĩte ũthũkũmi wa mũvĩa wa Kenya Power kũthi na nthĩ. Transformer 25 sya mwaki wa Kenya Power, mwaki wa sitima mwakanĩ mũthelu nĩsyaanangiwe na ingĩ 30 kwanangwa mwakanĩ wa 2023 kauntinĩ ya Masakũ. Regional Director wa Kenya Power Hicks Mumbua Waswa, kavindanĩ kala ũkũneena na ene nthĩ e mwamba na maovisa ma KARRA, nĩwaweta kana kambuni ũũ ũendee na kũmantha nzĩa sya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mwaki isionĩ kwĩ vo kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa mĩio ya kĩũmũnthĩ ĩla ĩna lainĩ sya simũ kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa Akenya. Kaunti ya Masakũ nĩ ĩmwe ya kaunti ila syĩ mbee nthĩnĩ wa wosania wa koti wa mwaki wa sitima yĩna makastoma mbee wa 400,000. Kenya Power yĩwetaa ta ĩkolanasya bilioni 2 kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ maũvoo tũmbanĩw'a nĩ Daniel Mwongela. Na maovisa kuma kambunĩnĩ ĩno ya ũnyaĩĩkya wa sitima nĩ kana kaunti ya Masakũ yĩtalĩka ta imwe sya kaunti ila siendee nesa nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa sitima, ĩndĩ nĩmaendee na ũthĩnany'a mũno na maũndũ ma ene nthĩ kwananga malĩ yĩvo, transformer, na mĩtambo ĩngĩ ĩla ĩtũmĩkaa ũnyaĩĩkyanĩ ũsu wa sitima. Let me address the issue of now my plea to the public. You see, residents like associations like KARRA, there are umbrellas, there is an umbrella for many associations. And we actually depend on people getting information, people passing information to us. That is why it's very necessary, important for us to keep partnering with them. Remember, the best level of policing is community policing, the Nyumba Kumi and the rest of it. That's what we think will work best for us, gathering intelligence, and it has worked because the vandalism threat has actually continued to go down. Of course, the hotspots, Nairobi will lead because of the demand for copper, the demand for scrap metal. Machakos has been a challenge, and now the rural setup, because of access, where isolated areas, people will access less, people will be less conscious of darkness, and so those are areas that pose a threat to us. And all that comes to the cost of doing business in the country. Now, for Machakos, as I highlighted before, Machakos is key in our business because it's actually third in terms of business volume for Kenya Power. From Nairobi, you go to Kiambu, then Machakos, then you follow the others. So we have a big interest in Machakos, especially now because of the fast growing nature. There are so many industries that are putting up in Machakos, Mavoko area, Lukenya area, and even Machakos itself. You can see how Konza is coming up, and the Kinani area, the leather factory. And so what we are doing is that we have more plans to invest. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ maovisa kuma ngwatanĩonĩ ya KARA, ala maelesya kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana mathĩna ta asu nĩmaneenanĩw'a na ene nthĩ kũtavw'a ũndũ ũkũnaa livoti mavindanĩ ala makũũsĩa syĩko ta isu sya ũng'ei na kwananga kwa malĩ ya ene nthĩ, na mũno mũno mĩtambo ĩla ĩtũmĩkaa kũnyaĩĩkya sitima, syĩvo transformer, kũya kwa waya, katĩ wa ingĩ. We're going to Kakamega, Embu, and other counties to bring the Kenya Power team to the residents so that we can address the challenges and issues that both Kenya Power and also the residents are facing. Kenya Power is facing issues with vandalism, and it is us, the residents, who are vandalizing those equipment that Kenya Power is using to provide services to us. Sometimes we even reject some services to be provided. At the same time, we also need those services. So it's a great opportunity for today for the people of Machakos to be able to bring their issues to be addressed by the Kenya Power team. All the engineers are here, the regional manager is here, and even the local team is here to be able to address those issues. So that is where we are as KARA. Our responsibility is to advocate for quality services on behalf of residents. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twose mawoni tũtanamba kũthi ũthũmũonĩ. Ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Stephen Mwendo asya, ukweli ulioko ni kuwa tuliwapa kibarua cha miaka 5 na mmelemewa kwa mwaka wa tatu, na kwa hivyo mtaenda nyumbani asubuhi na mapema. Mũnyao Mailu akasya, I support you Kindiki, wauze sera. Fidelis Nzuki nake akasya, I support you Ithokoni. Na Joseph Nyamai akasya, mkumbuke Chebukati alikufa sababu ya kukosa kusimama na ukweli. Ukisimama na ukweli, hakuna mtu anakujua. Tũisyokethya, twĩtha twĩosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook na nambanĩ ya 23915. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũnete. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩ na ũthokya tũsonge na mbee. Amwe ma ene nthĩ kuma mbaĩnĩ ya Akamba kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaweta kũtiwa ĩtina na kũlea kũnewa myanya ya kĩũtongoi silikalĩnĩ ya kaunti ya Mombasa. Nĩmaweta kana kavindanĩ ka kambeini sya ũsakũani wa 2023 nĩmetĩkĩlanile na Ngavana Abdulswamad Sharif Nassir kũmũkũnĩa kula na aimanenga myanya kĩvathũkany'o, ĩndĩ kũvikĩĩa yuyu vai mwene nthĩ Mũkamba ũnavikĩĩa kũtetheka. Ũu wooka ĩvindanĩ kana ĩtina wa Nassir kũsenzya nzama yake ya magavana, vala kwĩanana na ene nthĩ vate na Mũkamba o ũna ũmwe ũnavikĩĩa kũnengwa mwanya o na ũmwe. Angelina Musee na maũvoo. Atongoi nĩ Isaac Mũtukũ Malila, na ũla nĩ patron wa mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona ngavana oolilwe nĩ maũndũ ala metĩkĩlanĩte kavindanĩ ka ũsakũani wa mwaka wa 2022. Mĩkataba kana wavĩta ũkoosa andũ maitũ kiasi kĩna, nũndũ katika siasa nĩ maslahi, na tũkitĩaa mbaĩ, tũtiũkitĩaa ithyĩ. Ĩndĩ ĩla ngavana walikile, maekie mĩkataba na Kalonzo na Ngilu, lakini ya kanywa. Kwondũ ngwona ũndũ mamanthie imwe, lakini ya kanywa. Tĩendaa tũmũtavya atĩ kĩla wathie mbaĩ ndwaamĩnenga. Kĩla wathie mbaĩ ndwaamĩnenga. Na yo vala naendee kwĩyasa ndwaamĩnenga kĩla wamathie. Na vatiala myaka ĩlĩ. Wamete nũmanenga, vai kĩmwe wamanenga. Na tĩona ona ala mevo endee ũnũumya. At least eka nũtũnengie o CEC ilĩ, CEO, o CEC ĩmwe, tĩtha tĩ vaseo. Nũndũ ona wamina kũnenga andũ maitũ wĩa, kĩndũ kya mbee nĩmekũandĩka ala angĩ ku. Ngavana nĩwĩsĩ vala wĩ kana nĩwatwathie minister, lakini nĩtũseng'ie mũno baada ya kũvĩndũana maminista make na atũvata ona CEO ũmwe. Nĩ kĩndũ kya ũseng'ya. Na ithyĩ tĩyĩvaa tũmwĩsũve ngavana na kana twambĩĩe ũtulya andũ tũimwĩa atĩnenge. Aiee, we wenda ũtũnenga nĩ sawa. Watũvata vatiale myaka ĩlĩ, mũkataba witũ tũkoonana naku nengĩ. Twaĩtye nĩ one term. So we are here to address OTG, standing for one term governor. Yeah. Kwa sababu already we have shown our loyalty, lakini ametudhalilisha sana. Huwezi reshuffle mtu kutoka HR, anaripoti kwako to the head, governor office, umpeleke kwa Lands and Administration, Roads and Lands Administration office. Really, to report to the deputy. Huko ni kuturudisha nyuma. Nĩmakwete kana ona ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Kaluki Ngilu kũmũkũnĩa maleve Nassir, ndaavikĩa kũmalilikana kwa kũsakũa ũmwe woo. Nĩkĩ ata? Nĩtwĩsĩ ũndũ twamwĩkie, nĩtwamũkũnĩie kula. Ona mbwa sya ilĩ. Mbona nĩwavĩtie? Alea ũtũkwata nĩkĩ akavĩta? Avĩtie nũndũ wa kula sitũ. Ti kweli kana ti kweli? Kwoou, ngavana, nĩtũũkũlĩlĩa ũtwĩthukĩĩsye ta mbaĩ. Tũyenda ithyĩ matumbo maitũ. Twĩna matumbo, matumbo maitũ ndũmavũnia. Lakini tũandĩkĩe syana. Twosee syana. Neew'a kana ka mũtumĩa nĩkosiwe na kaandĩkwa kaunti. Enda nĩ mũsikalĩ, embwa nĩ kũtuta, onakwa no nĩtute, nembwa nĩ na myaka 70. Kwani ndyĩsĩ ũkwata ũtuti? Nĩona iveti ngũũ vaa sya Kĩswaili siũtuta. Nyie no mbosa ngatuta, ngatethya family yakwa. Lakini twingĩvĩte ũu twingĩvĩte, ai Mombasa County, ona mũndũ wa ũtuta, Mũkamba ndevo. Kĩndũ kĩu nĩtwalea, na tũyĩtĩkĩla ĩngĩ, nĩtwaamũkie. Ve andũ mazoea kũtũĩaa mũvuko ta nzũũ, akavinya ũu, akaumya, akekĩa. Akavinyĩĩa ĩngĩ, akaumya, akekĩa. Nĩtũmwene. Yu nĩmaweta kana maikavikĩe kũmũkwata mbau ĩngĩ Nassir ũsakũaninĩ ũkĩte kwa kwĩthĩwa ataneanĩsya mawatho moo, ona ĩtina wake kũsenzya nzama ya maminista kyumwanĩ kĩvĩtu. Nĩseng'aa mũno note kwosa simũ yakwa na naũkũnĩa 2022 ku nini simũ one on one, ũkambĩa, Madam Jane, manthĩe andũ tũke tĩmaneenie, tĩneenie na wasya ũmwe, tĩmanthe ũndũ tĩkwĩka na kĩvĩla kĩĩ kya kaunti ya Mombasa. Ngavana wĩ vala ũĩ, ndwĩw'e kĩĩo kitũ, na tũkĩkala mesanĩ na mesa ĩsu ngaeliotiwa. Ngavana wĩ vala ũĩ, nĩenda twĩkale naku mesanĩ tũneenee mbaĩ ya Mũkamba. Akamba maitũ ala maĩ Mombasa ĩno, ũkathi vaa Changamwe Social Hall, ve ila ĩtawa Street Families. Street Families, ithyĩ twĩ 70% Street Families. Nũndũ tũi na mawĩa ma kũthũkũma. Syana sitũ nĩsyo situtaa kũ. Syana sitũ sivũaa ngũa, nĩsyo syĩsaa syo. Nĩsyo sikuaa mĩkokoteni. Na nosyo twĩkaa nĩsyo ingĩ nĩkwĩtha vai ũndũ. Wakamba, baadhi ya Wakamba na wengi wa Wakamba tulimpatia support. Nikiwa mmoja wao, kwa sababu lazima nijieleze kama nilikuwa mmoja, maanake mimi nilikuwa kwa mmoja wa coordinators wa Lang'ombe Nyali. Baadhi ya wale Wakamba timu tuliwasupport, hakuna cheo chochote walipata, hata hao viongozi. Lakini katika ile group yale makabila mengine walisaidika na wakapatiwa vyeo mbalimbali. Mimi ni mwenyewe ni shahidi, tukifika ofisini za Thoya, tukaambiwa tumuone DG na gavana mwenyewe. Tukienda kumwona DG, anashika bagi lake, virago, anatoka nje. Hana haja kuona Wakamba tena. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakũlya Akenya mathingĩlĩĩle mũuo na ũũmwe. Aimakũlya Akenya na atongoi maie ũteti wa mũaanĩko ũtee na maikwatana nũndũ wa kwaka nthĩ ya Kenya. Aineenea kũya wodinĩ ya Kĩthumula, Kitui West, kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ma Berita Mboya, ũla nĩ inyia wa ũla ũũngamĩe kambuni wa Yatta Water Services, Augustus Mboya. Ndawa nĩwaelesya kana ũtongoi wa w'o wonekaa nthĩnĩ wa ũthũkũmi, ĩndĩ ti mĩneenele. Atĩ ma Kenya vai mũndũ wĩ tayarĩ kwama Kenya ivandũ vangĩ, ti ũw'o? Nĩkũlya andũ maitũ ma Kenya tĩkĩei mũuo, ti ũw'o? Siasa zimekuwa mingi na sasa si wakati wa siasa, ni wakati wa kuchapa kazi. Kama umepatiwa nafasi ofisi, enda fanyia wananchi kazi, maneno ya siasa tuachane naye. Ikifika wakati ule, watu watajua kama ulifanya kazi, watakwambia urudi. Kama hujafanya kazi, watakwambia uende wapi? Nyumbani. Twekei ũtina tũino sya andũ saa syonthe. Kelele, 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 kelele. Ũte maana. Ni wakati wa kufanya kazi, wakati wa siasa uko bado. Bishop, ĩla watavanasya na kwĩthukĩĩsya nesa vyũ, and you are very good bishop. Kwanza ũmũnthĩ watavya andũ ũteũmesũva. Na nĩkũlya mavasita ala angĩ matavanasya mateĩkata. Na mateĩsũva. Nesa ĩthĩe ĩkanisa yĩĩ nĩyo ya my brother. Bishop wakwa etawa Kĩkũlũi. Na he's a very good friend of mine. Na nũtũvoyeaa vyũ. Na nĩneethĩe ĩkanisa yĩĩ ĩkatwaa andũ ĩtunĩ. Ti ũw'o? Nĩngĩ matavw'a, lakini vanoone vambithĩĩa kidogo. Ĩla vasomwa ala matakai ĩtunĩ, neew'a ala manyusaa ũkĩ maikathi ĩtunĩ. Namo ĩmo maingĩvĩte, nakũlya andũ aa onthe makai mwakinĩ. Kũu sikũkũ ya kũtanĩa Mashujaa Day yĩendee na kũthengeea na vakuvĩ, kaunti ya Kitui yĩwetwa ta yĩendee na kũsembany'a na ĩvinda kũminũkĩlĩĩlya kĩwanza kya Ĩthookwe, mũlati mũnene na ũla ũvanĩĩe kũmĩtw'ĩkĩthya kaunti ya Kitui kũmanyĩka nthĩnĩ wa mũsolo kana map ya nthĩ ya Kenya, na vala vavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a sikũkũ ĩsu ya Mashujaa. Ĩseso ya waki wa kĩwanza kĩu nĩyĩthĩĩtwe yĩikũsĩĩwa nĩ atongoi anene kuma silikalĩnĩ, ta mũandĩki mũnene wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo. Na ũla twĩ ũmũnthĩ waĩkĩĩthĩsya ekali ma kaunti ĩsu kana maũndũ onthe ala mavanĩĩe kũtwaĩĩw'a kũĩkĩĩthya kĩwanza kĩu nĩkyaminũkĩlĩĩlw'a matwaĩĩw'e kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na ĩvindanĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ va nthĩ ya Kenya, Raymond Omolo, nĩwatambũka kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ĩthookwe, kĩwanzanĩ kya ndeke kya Ĩthookwe Airstrip, kĩla kĩ Kyangwithya wa ũthũĩlonĩ wa sua, Kitui kya katĩ va kauntinĩ ya Kitui, vamwe na mawĩkalo meũ ma mũsumbĩ kana State Lodge ala wĩ va mũsyĩnĩ wa Kitui, kũthũima waki ũla ũendee vau kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩnene kya kũtanĩa sikũkũ wa Mashujaa mweinĩ wa 10 mwaka ũũ. Raymond eneena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa County Commissioner wa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Kitui no kana kũĩkĩĩthya waki ũla ũendee nthĩnĩ wa iwanza isu nĩkwethĩa na kĩw'ũ kya kwĩana no kana kũtetheesya kũmina ũya ũsu kwĩ tene. There are issues around water connection and supply that the Ministry of Water, together with the county government, because there is the local company that is responsible for water supply. Then there's the power connections. We expect to do a number of street lights, particularly in the areas that the residents of Kitui town will use that are not properly lit. And then lastly, of course, there are roads, majorly Kura roads, so that it will be easy for people to move. O na wĩ o vo, nĩwongela kũweta kana silikalĩ nene nĩkwĩthĩa ĩkwaka malelũ kauta mũsyĩnĩ wa Kitui no kana kwaĩlya ndambũka ya ene nthĩ ala makethĩa meevika nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu. Ĩngĩ Omollo nĩwaweta kũtwawa kwa sikũkũ kauntinĩ ya Kitui nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Kitui, ĩweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwanĩsya agenda sya President William Ruto sya kĩla kaunti na mwene nthĩ va nthĩ ya Kenya kwĩw'a e nthĩnĩ wa silikalĩ na e mũthũkũme nĩ silikalĩ, o tondũ katiba kamwĩtĩkĩlĩtye. Good opportunity, not just for the people of Kitui, but also for the rest of the country. And like has been the tradition since this administration came into office, is that we are hosting national celebrations across the country. Continue to champion the inclusivity agenda that His Excellency the President, President Ruto, is very passionate about. We want every part of this country to feel that they belong properly, not just by words, but by action. But then it also offers an opportunity for the rest of the country to experience what Kitui has in store. And Kitui is a very special county. It's very vast, with very beautiful terrains. And it's also an opportunity for the business community, those who are running hotels, restaurants, those who are involved in a number of other entrepreneurship activities, that it also be an opportunity to showcase and also to maximize and benefit. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Vena vata wa silikalĩ ya katĩ na ene ianda angĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩkĩa kĩthito mbeange kũkwata mbau ũiiti mwaĩlu, mĩĩle mĩseo vamwe na ũuu mwĩanu wa ilĩko sya amanyĩw'a masukulunĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya iwango sya ĩũlũ sya kĩsomo masukulunĩ. Nĩ ũneeni wake Michael Fali, ũla nĩ ovisaa ũla ũkwataa mbau kĩsomo mũsyĩnĩ wa kũsũvĩa syana wa Makĩndũ Children's Centre, ũla aineena kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na maovisaa angĩ ala makwataa mbau kĩsomo mũsyĩnĩ ũsu, vamwe na director mũnene Thomas Mwanzĩa. Waelesya ĩĩ nĩ katĩ wa nzika yoo sya kũseũvya mawĩthyũlũlũko methĩanu kũkwata mbau kĩsomo kya kĩwango kĩseo kwa amanyĩw'a. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala ene ianda ala makwataa mbau kĩsomo kya mbee wa amanyĩw'a 3,000 kuma mũsyĩnĩ wa Makĩndũ Children's Centre makwatĩana na amanyĩw'a aa kwa mũthenya wa maũndũ ma kĩsomo vala ĩneena na andĩki ma maũvoo Michael Fali. Waelesya matunda ala makonasya na kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a vamwe na maũndũ ma ũiiti na mĩĩle mĩseo kĩsomonĩ kyoo. Nutritional program, helping kids get healthy. They provide their medical and dental, psychosocial needs. Most importantly, we help fund their education, getting them back into school, which is the most important aspect, getting that education for a better future. The Makindu Children's Center has 360 some guardians who watch out over these children. They take them into their family and care for them. So we also support the guardians and try to empower the guardians. Again, we just fund this. The real work is done by Kenyans here. The Makindu Children's Center is run by Kenyans, managed by Kenyans, and the board of directors is all Kenyans. Our program in the United States just brings funding over to help support their mission. During the COVID years, we really worked hard at empowering the guardians, bringing in income-generating activities, but also bringing in supplemental food. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ director wa mũsyĩ ũũ, Thomas Mwanzĩa, ũla waelesya kwĩsĩla kũkwata mbau syĩndũ ii na ta methĩĩtwe matonya kumya amanyĩw'a me na ũnĩ mũseo. Kĩndũ kĩla waelesya vata wa kũkĩkwata mbau masomonĩ ma amanyĩw'a. You know, without nutrition, there's no life. Without education, there's no future. Without having the support of those guardian families, there's no foundation of love and care. And again, we're just an ancillary piece of this. All we do is provide the funding. These people are the ones who do the work. Senta ĩno yĩthĩĩtwe in operation myaka 26, na yĩthĩĩtwe na impact nene mũno kwa community, nũndũ yumĩtye syana mbee wa 6,000 kuma yambĩĩsya. Amwe nĩ matakitali, angĩ nĩ alimũ, angĩ nĩ maloya, angĩ nĩ pharmacists kana andũ ma ndawa, na all manner of professions kana maũtũĩka onthe maumĩte vaa center ya Makindu Children's Center. Na ĩndĩ woni witũ ta program nĩ kũ make sure kana syana nĩsyetha na future, ĩvinda yũkĩte wĩthĩe mena kĩndũ kya kwĩkwatĩa, nũndũ Ũndũ mwĩsĩ ngalĩko ĩno kũyuaa mbua mũno, mbua ĩĩ nĩ part ya arid and semi-arid, ĩla tũkwataa mbua nini mũno. Kwoou twĩenda syana syĩkwatye kĩsomo, nũndũ nĩkyo kĩtonya ũmatethya kĩsomo kĩtĩ. Mũsyĩ wa Makĩndũ Children's Centre wĩthĩĩtwe ũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a kuma isionĩ ii sya Makĩndũ na Kibwezi kĩsingatĩte ũima woo mũseo wa mwĩĩ, vamwe na kũkwata mbau mĩkalĩle mĩseo ya asyai ma syana ila methĩĩtwe maikwata mbau kĩsomo kyoo. Tũtethasya syana na lĩu, ĩla nĩ food and nutrition, tũkamatethya na ũiiti, ĩla nĩ health, tũkamatethya na psychosocial support and mental health development, ĩla nĩ ũima wa mwĩĩ na akili, na tũimatethya na food and nutrition, kana lĩu wa kũthi kũuĩa mĩsyĩ kwoo, na twĩthaa na feeding program vaa ovisinĩ. Nĩtwĩthaa na program ya ũtethya asyai, ĩla tũmanengae mbũi makae kwoo mĩsyĩ, kana mbũi sya yĩia, tũimanenga ngũkũ sya kũlekya matumbĩ, sya matumbĩ wĩthĩe syana nĩsyakwata lĩu wa kũya, especially protein. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twose mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ aĩtye, woni wakwa nĩenda Kindiki aeke kũtũmĩwa nĩ Ruto kũkenga ene nthĩ. Ati wananunua wamama ĩla wĩsĩ sya athũkũmi me na thĩna mwingĩ na kĩĩo kingĩ. Syetawa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ ya Masinga. Mũtongoi TV, Kindiki amanye kana ti w'o ũkethĩwa e mũnini wa Kasongo 2027. Ĩvinda yavika ya siasa, Kasongo akosa ũngĩ etwa James Kyalo kuma Makongo, Kaiti. Ve ũngĩ ũkwasya kana lazima Ruto aende akalime nĩ Ben Benja. Mũtongoi TV nĩ Christine Katangi, Machakos. Ala manaisye makoya kula no amwe ala mekalĩle ivĩla, ti ũndũ wĩ vinya kula mũyũ kũywa, twasye emaanisha ũu. Na ĩndĩ ve ũngĩ waĩtye, Mũtongoi TV, Akamba tũneene na wasya ũmwe twĩkasye 2027 Kalonzo ĩ sawa, yu nĩ ngũmbaũ ya mũĩkĩĩo, ĩkũtha mũnandanĩ. Okay. Ve ũngĩ waĩtye, Mũtongoi TV, mwa Akamba ma Mombasa manthai ngavana ũngĩ. Kya kelĩ nĩ kana MP wa Changamwe mwĩsakũa Mũkamba nĩ Kyalo ngalĩkonĩ sya Taveta. Mũtongoi TV, Akamba tũneene na wasya ũmwe twĩkase 2027 nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ nayo ya YouTube ve mũndũ ũkwasya, yaani pesa imekuwa mingi kwa familia ya Ruto mpaka watoto wake wananunua matatu, etwa Wakayana Lawrence Mutambo. Na ĩndĩ twamba kũthi ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũtho ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Silikalĩ nĩyaumya ũkany'o kwĩ makontrakta vamwe na athũkũmi ma silikalĩ ala methĩĩtwe mayĩkonia na ũteti kũkwata kandalasi sya silikalĩ. Yathana kũkunĩkĩla ala methĩĩtwe maitulya ũthũkũmi wa silikalĩ kwa kwĩyuna mo ene. Mũnini wa mũnene wa athũkũmi ma silikalĩ, Mr Eliud Owalo, nĩwaelesya ũndũ silikalĩ yĩendee kũatĩanĩa kũselew'a kũminũkĩlĩlw'a kwa mĩlati na kũla kumanĩte na makontrakta amwe kwĩthĩwa mateũkwatĩkana mĩsinginĩ ya kĩũteti. Government Delivery and Efficiency Management Office, domiciled within the Office of the President, has visited Busia for purposes of inspecting and verifying the implementation status of various national government projects. We started off with Alupe University students' hostels, which is being built by the national government at a cost of 1.1 billion shillings. You are aware that we have been facing a challenge of accommodation within the university, so the national government has come in as an agent of necessity to help the universities come up with decent and secure accommodation for university students. So we are doing that at Alupe University. We then visited also the tuition block, a modern multi-story tuition block within the university. This one is being done at a cost of 405 million shillings. This one is at 27% completion level, and it is being done at a total cost of 405 million shillings. We have also visited the Alupe Dam water supply and sanitation project. The project was launched by the president some time back. The contractor has been waiting for the designs as well as the survey data that is supposed to be provided by Lake Victoria North Water Works Development Agency. The agency has assured us that come Monday, the contractor will get that requisite data and the relevant designs. The necessary payments. So, will be on site next week. Of the Benga Akobwait Papa Road. This is a 3-kilometer road being undertaken at a cost of 108 million shillings. It's currently at 67% completion level. This road will facilitate connectivity within the wider Teso South sub-county, but it will also be an easy access road, a shorter access road from Bumala to Mumias through Mayoni. Then we have visited the Busia County Aggregation and Industrial Park being implemented by the State Department of Industry at a cost of 448 million shillings. It's at 75% completion level, and this will facilitate provision of value addition to agricultural products and also job creation to our youth and women in equal. Na tũiminũkĩlĩlya, ũthuthyo nĩwaumw'a kwĩ amũika kũlika ikundinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka na maũtethyo kuma mbonge kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa matonya kwĩyũngamĩa kĩ-ũkwati. Ũthuthyo nĩ kuma kũla kwĩ mũũngamĩi wa ikundi yĩte ya silikalĩ Esther Kavata kavindanĩ kala watwaĩĩsya ĩseso ya kũnenga ikundi itano kuma Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua tũswii kwondũ wa ũĩthya wa ngũkũ. Amũka nĩmo. Ona kwasyokana nũndũ nĩngwona andũ ma Citizen nĩmokie, ma Gen Z. Kya kũkĩlya mwaitũ, nũndũ nĩmo backbone kana ituĩ sya mĩsyĩ na community. Nĩtwanengane ngũkũ 500 kwa ikundi itano, kĩla kĩkundi kyathi na ngũkũ 100, nĩ kenda makaende kũĩthya mĩsyĩnĩ yoo, mendee na kwĩtethya nasyo kwa nzĩa ya kũmaumĩsya matumbĩ, kwa nzĩa ya kũmamanthĩa lĩu, o na mũndũ nũesa ũkwata akaya, o na mũndũ nũate akaumya vata ĩ naw'o. Kwoou nĩtwatũnga mũvea na twakũlya ene nthĩ ala twakomanĩa namo vano nĩ kenda menengane na kũthũkũma moko moo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa food security na empowerment ya community na mĩsyĩnĩ yitũ nĩtwakwata. Ngai namwathime. Nengana, nĩtũmũkũlya mwaitũ na andũ ala angĩ mate ikundinĩ, nũndũ twenda kĩla nyũmba wĩse kwĩthĩa no yavikĩwa nĩ kĩndũ, nĩ kenda mũkavikĩe kũlika ikundinĩ, mũkerejeste na ikundi, na mũithi ĩngĩ mũrejeste ikundi isu. Ũkai vaa kwa chief nũkũmũtongoesya kũrejeste ikundi isu, nĩ kenda tũendee na kũthũkũmana nenyu, nũndũ kwĩ mĩtũkĩ kana laisi kũthũkũmana na ikundi, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ nĩwalika. Na ikundi ino ti sya amwaitũ me moka, nĩtũũthuthya andũ ma mũika, atumĩa, anake, o na andũ ma bodaboda mendee na kwĩkwatany'a na ikundi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũmana kwa ũlaisi na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ũmũnthĩ nĩtwoka vandũnĩ vaa twĩ na mũtongoi ũyũ wĩtawa Esther wa Vestas. Twĩtũnga mũvea kwake na kwa Vestas wa Mbuva nũndũ wa kũtwĩka nesa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 2 syatilĩka ndatĩka 30, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na maũvoo mbeange nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla waũnengeleele vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane mwendonĩ wa saa 3:30.